Hola, ¿qué tal amigos? Bienvenidos a mi canal. Aquí con un nuevo video para todos ustedes amigos. Aquí estoy en esta tienda que se llama El Costal. También aquí es una tienda de herramientas y de bricolaje. Vamos a entrar a ver qué es lo que hay amigos. Miren amigos, tienen en venta estos. $999. Aquí está este de la marca Ego. Es chiquito. $1999. Bueno amigos, como pueden ver, aquí están todas estas güiras aquí. De la marca Husqvarna. Hay de diferentes modelos, diferentes precios. Miren amigos. Aquí también están estas máquinas para cortacéspuz. Aquí tienen una güira también de la misma marca Husqvarna por $299. Miren amigos, tienen sus aspiradoras por $299. Luego también ahí están sus buenos cascos para la protección de los ojos, para los oídos. Me encantan esos están muy bien. Aquí están estos para los oídos por $34. Los de arriba, los cascos, no sé cuánto cuesta. Pero están excelentes, miren amigos. No sé cuánto cuestan los cascos, la mera verdad no se le mira el precio, pero también cuenta con guantes, miren amigos, guantes. Aquí está en esta caja. Cuenta con serruchos, amigos, miren, $399. 445 el motor. Todos estos son del mismo. 445. Todos estos serruchos, miren amigos. Aquí tiene todos estos. Aquí está el 440 por $379. $379, 440. Miren, aquí está el de 135 por $299. Aquí está este. 120 amigos por $249, miren. 120, $249, aquí los tienen. Son excelentes. Acá hay más potentes, más fuertes por 450. No tiene el precio. Ahí lo tiene, vale $449. 455, $549. 455, $549. 545, $639. 550, $689. 555, $789. 555, $789. Tiene sopladores aquí de gasolina, miren amigos, para la espalda. Pues aquí están todos estos, miren. Esta tienda tiene todo esto en venta, todos estos buenos serruchos para trabajos de larga duración amigos, y pues a excelentes precios.
Aquí tiene las llaves, mire, que se ocupa por $9.98. Tiene barras aquí. Tiene sus barras aquí para diferentes medidas de los serruchos, $49, $84. Aquí hay flower de la marca de Evo. Miren todo el equipo aquí. Hay cadenas por $26. Aquí están todos serruchos de batería de litio, amigos, miren. $269 este de aquí. Aquí está este, $399, amigos. Aquí hay de todo, miren, hay guiras y todo aquí. Algo excelente. Está todo esto aquí. Miren, amigos, aquí están las... Esta es una luz LED por $159. Aquí hay todo, muchas cosas aquí. Miren, amigos. Aquí está este flower de la marca Ego por $349. Algo excelente. Aquí están todas sus pilas. Las pilas, todo lo que ocupa, amigos. Como pueden ver, aquí hay de todo. Este es aquí en la tienda esta. Y ahí arriba tiene más colgadas, miren, amigos. Tienen colgadas arriba también. Como pueden ver, aquí está todo aquí. Pero me llaman la atención de los cascos. Esos están tan chidos, pues, de la misma marca y todo. Miren, amigos. Por aquí entramos aquí a la marca Steel. Miren, aquí están en la marca Steel, aquí todos los que tiene. Miren, por ejemplo, la marca Steel, aquí están estos, están por $219 estos. Nomás que aquí no. Oh, aquí está. 162, el motor 162. Y aquí están sus precios. 172, $249. La marca Steel es una de las marcas más buenas, amigos. $182, $319, amigos. Como pueden ver, aquí está la marca Steel. Aquí miren sus buenos motores. Ustedes saben que aquí el precio pues lo dice todo. Base al motor, amigos, miren. Pero es algo puro serrucho de la marca Steel, amigos, miren. Miren, también cuenta aquí con esta para el concreto, amigos, miren, por $1,399 para cortar concreto. También cuenta aquí con estas sierras, miren, $499. Estas están bien, a mí me gustaría comprar una de estas, pero están todas, miren. Como este serrucho vale $1,659. Son serruchos muy grandes. Cuenta con gorras, miren, amigos, estas gorras están chidas, estas de aquí. Sus gorras. Aquí están sus serruchos de batería de litio, miren. Este está por $379, este. $329. Y ahí están sus baterías, amigos. Miren, también $99 las baterías esas. Ahí están sus cargadores. También venden de estos sopladores, miren. También. Este es $199.
Miren, aquí cuenta con pequeños serruchitos también, miren amigos. Por 199 dólares este chiquito. Cuenta con sus güiras, miren también aquí. Güiras de batería de litio de la marca Steel. Cuenta con sus cajas de herramientas por 59 dólares estas. Miren amigos. También cuenta con sus guantes, 25 dólares de Steel. Serruchos de manuales, 42 dólares esto. Aquí están estos por 48 dólares. 42 dólares. 109 dólares este. Tiene tijeras, es del Smart Steel. Tiene este estuche por 48 dólares. También aquí tiene sus sopladores de la marca Steel. Miren amigos, como esta vale 449 dólares. Esta de aquí 350. 430, 449 dólares. Y aquí así sucesivamente muchos precios. Todo eso tiene ahí arriba amigos. Algo excelente de la marca Steel. Miren. Miren, aquí está todo el equipo que tiene para los cascos, 32 dólares. 36 dólares este. Tiene para protección para los oídos, 24 dólares. Y miren, aquí están del Steel. Todos sus cascos con su protección de máxima seguridad para los ojos y para los oídos, que es importante eso. Amigo, que tengan mucho cuidado con eso. Cuando estén trabajando tienen que andar al 100. Chivarras, miren. Aquí venden de todo, miren amigos. Miren, aquí venden hasta cajas para meter los serruchos, miren. Sus cajas para meter los serruchos. Como ven amigos, pues como pueden ver, así está la cosa aquí en esta tienda. También venden pollitos y todo aquí, miren amigos, pollitos para los que quieran pollitos. Aquí también venden herramientas, miren. Aquí está esta sierra circular, amigos, de la marca Milwaukee. Por 279 dólares. Tiene taladros también, taladros destornillador de impacto. Tiene mucho aquí, todo esto es de la marca Milwaukee, todo lo que tiene amigos, miren. Tiene baterías LED por 69 dólares. Tiene puntillas, amigo, por 29 dólares, puntillas creo que es para taladros destornillador de impacto. Pues para taladros, pues. Tiene sus cajas para guardar herramienta. Tiene cajas también aquí para dados, miren. 43 piezas para taladro de impacto, para taladro de impacto para neumáticos. Por 139 dólares está este. Tiene baterías también, miren amigo, cuenta con baterías para las herramientas. Aquí está una caja, mira, de M18 de 5 amperios hora por 209 dólares. Aquí está un kit, amigo, de un taladro y un taladro destornillador de impacto. Contiene dos baterías de 2 amperios hora, miren. Contiene una batería por 169 dólares este. Tiene todo, miren, tiene todo tipo de... Aquí está un juego de pinzas por 39 dólares 99 centavos. Otras pinzas 39 dólares. Estas 65 dólares, estas amigos, tan caras, pero 79 dólares estas de aquí. Aquí están, miren amigos, estas para el rancho, para los alambres, 29 dólares. Milwaukee, 31 dólares.
Como pueden ver, amigos, aquí hay demasiadas cosas. Miren, tiene aquí todo tipo de brocas. Tiene todo bien al 100 ahí. Miren sus puntillas, como esta caja de puntillas, $39. Lijadoras para todo. Miren, amigos, una caja para guardar herramientas de la marca Dewo. Tiene muchas cosas, todas estas son puras cajas de herramienta. Miren, tienen aquí miren, amigos, tienen todo este equipo. Tienen esta sierra de mesa por $599, amigos. Miren, está todo. Miren, $199 esto. Es algo excelente. Miren, amigos, aquí cuenta con todo tipo de cosas aquí para trabajar. Miren, todas cosas que usted necesita para las sierras. Algo excelente, amigo. Bueno, amigo, pues güiras también aquí. Bueno, amigo, pues este es todo por hoy. Les deseo lo mejor de la suerte en su próximo emprendimiento. Hasta la próxima, amigos. Recuerden suscribirse a mi canal y ponerle un buen me gusta.